Brown sugar khobwi amchaini siklarok bai romjakha kiphik manwi phalnai tei chanai. Jolijak amchaini siklarok butok khlaiwi paithago yapri rwlaikha Bishalgarh thanani police ni yago. Bishalgarh bwkhaste sakhamnokni ulta babai digi khungsa chamungni phalnok tongo. A phalnogo salbrumno brown sugar ni container phalwi tongo. Phalnokni bugra Tuton Saha, buphani mung Gopal Saha, kami bini office tilao. Koktwmani bisingtwi saimankha office tilani siklarok brown sugar paichawi Central Rehabilitation o tongwi tongnani nangkha. Kephik kwrwi Bishalgarh swnamnani bagwi swkangwi phailaikha amchaini nukjak sijak tei uansuk kwrwng siklarok. Srangsalo dipor jorao Sonamurani simi nwi chanai Akhtar Hussain, buphani mung Nurul Islam, tiffin eba chamungni phalnogo phaiwi 400 rang bai brown sugar ni container kaibrwi pai twlango. Amchaini siklarok nugwi kephik manwi chanai sikla Akhtar Hussain no romwi butok khlailaikha. Aboni yagulo romjaknai Akhtar Hussain bo gosikha chamungni phalnokni bugra ni thani no bo brown sugar pai nahao hwnwi. Thangjak kisaswk bisi romwi brown sugar ni container phalpai khlai tongo chamungni dukanni bugra Tuton Saha. Paijala hangkorni juda juda thairogo tongnai siklarok kephikni manwi khwnwi painani bagwi orono sokpaio tei kephikni manwi khwnwi paibo twlango. Abtwi hai hwnwi no kok silchamung tabuk dadak sidak phalnokni bugra Tuton Sahani sakao. Patimungni koktwma manwi patima thaio phai sokpaikha police. Police phaimani yagulo amchaini lukurok sakha, amchaio tongnai siklarok kephik manwi bai gwdalwi tongbaikha. Aboni bagwi police ni bwkhaktwi kwrak yapri romjaknani wngthwng. Romjakya hinkhe bwskang salo siklarok teibo kephik manwi khwnwi bai gwdalwi borokni thinang komorwi thangbainai. Aboni bagwi kwrak yapri romjaknani wngthwng hwnwi police ni bwskango sanmung tisalaikha amchaini siklarok. আমি দেখছি কেন কাজ করতে ঢুকছে। আরে, এই যে, এই যে। ব্যস্ত আসলো। হ্যাঁ। তো আমরা মানে কিছু মানুষের লেগে ভালা মানুষ কয়েকজন জেল খাটতে আছে, ঠিক আছে? আচ্ছা। তো আজকে প্ল্যান করছি যে সব ধইরা ফিটা দেমু, ফিটা দিয়া যা থানাত দেমু। হ্যাঁ। এটা আমরা সাকসেস হইছি কি? মালিক লগে কাস্টমার সুদ্ধা ধরছি। কয়টা? হসপিটালের উল্টা সাইডে। কোটা পাওয়া গেছে? হ্যাঁ, কোটা। যে দোকানটা পাওয়া গেছে, নাম কি, হ্যাঁ? এর নাম টুটু মনো। এমনি অরিজিনাল নাম আমি কইতে পারি না, এমনি নাম টুটু জানি। আচ্ছা, এ করে এই যে মহিলা বিষয়টা কিতা? মহিলা বিষয়টা হইলো, টুটুর মা হইলো মহিলাটা। হ্যাঁ। ঠিক আছে, যে সময় আমরা টুটুরে ধরছি, হ্যাঁ। মহিলাটা লগ লগ ধরে দোকানে গেছে, দোকান থেকে কি জানি একটা জিনিস লইয়া লগ লগ ধরে এদিকে আইয়া বসে। যে সময় আমরা আবার তাইনে ধরতে পাইছি, তাইনে পেছন দিকে দৌড় দিয়ে কিতা জানি ফালাই দিছে, কই ফালাইছে এটা দেখছিও না। আচ্ছা। আর খুঁজেও পাইছি না। কতদিন ধরে চলছে এই ব্যবসাটা এখানে? প্রায় দীর্ঘদিন ধরেই চলতেছে এই ব্যবসাটা দিকে। কোন জায়গাতে হচ্ছে এই ঘটনাটা? ঘটনাটা হয়েছে হসপিটালের নিচে। অফিস টিলা? অফিস টিলা হসপিটালের নিচে। এখন কি কোটা সমেত পাওয়া গেছে ছেলেটাকে? হ্যাঁ, হ্যাঁ, হ্যাঁ। চারটা কোটা? কত টাকা দিয়ে লইছ? হ্যাঁ? 400 টাকা। কোন দোকানতে? স্যার। এই দোকানতে? হ্যাঁ? আমি দিছি না, ওই আর একটা দিয়ে গেছে। কত টাকা? হ্যাঁ? কয়টা? হ্যাঁ? চারটা? 100 টাকা নিছে। তোমার নাম কি? আক্তার হোসেন। বাড়ি কই? সোনামুড়া। সোনামুড়ার থেকে এখানে আইছো? না, না, আমি এমনি খাই। হ্যাঁ? আমি চরিলাম খাই। চরিলাম থাকো? তো এখানে কয়টা কোটা লইছো? চারটা। কই? কয়টা? কতদিন ধরে খাও এটা? আমি তো না, কিছু কাজ করি, 2.5। হ্যাঁ? 2.5 মাস ধরে। তুমি নিজে খাও? হ্যাঁ? আমি খাই। চারটা কোটার দাম কত? 400 টাকা। এই দোকান থেকে লইছো? হ্যাঁ? সবাই দেখছে কিন্তু আমার তো লইছে না। হ্যাঁ? আমি দিছি না, ওই আরে কেডা দিয়ে গেছে। কত টাকা? হ্যাঁ? কয়টা? হ্যাঁ? চারটা? 100 টাকা নিছে। তোমার নাম কি? আক্তার হোসেন। বাড়ি কই? সোনামুড়া। সোনামুড়া থেকে আনাইছো? না, না, আমি এমনি খাই। হ্যাঁ? আমি চরিলাম খাই। চরিলাম থাকো? তো এখানে কয়টা কোটা লইছো? চারটা। কই? কয়টা? না, না, আমি সোনামুড়া।